Kuv lub mas movie na, hnub no yog 1 li 2 yog 2026. Ok, peb tuaj ua si lub pas dej hu li cas? Hurricane. Lub pas dej Hurricane no na. Peb tag nrho pab no puav leej yog tub nyab ntxhais vauv kwv tij tag nrho lawm. 1 hli 2 2026. Ok. Pawg no yog pawg ntseeg na, pawg ntseeg Vajtswv na. Ok, ok, peb sawv daws mus lauj. Lub pas dej Hurricane lawm. Ok, ok, hais lauj. Peb mus nres nram me tub Yig no ces mus thau tsheb xwb.